60 plus i penshonado den mundu digital. Esaki ta un training, un kurso nobo ku nos di Stichting Kashi 60 Plus a hinka den otro pa nos yuda nos hende grandinan den e normal nobo aki. Stichting Kashi 60 Plus huntu ku New Technology Training Centrum, antes Easy Computer, a hinka e training aki den otro pa nos yuda nos hende grandinan. Nos ta traha un guia tambe ku nos hendenan ta bin haña durante di training aki. Den dje tin diferente informashonnan tokante di e kurso di e 60 plus den mundu digital. Aki nos ta mira tambe e koordinadó di e proyekto ku ta Tessa Lee Fernando. I ami huntu ku komo direktora di e stichting, la señora Militza Riedel, nos ta bai hasi esaki posibel pa nos hende grandinan. Dikon ta importante pa sigui e training aki, e kurso aki? Nos tin ku bai ku tempu, shonnan. Nos a spar hopi tempu ora ku nos disidí ku nos a ban siña pa traha ku nos computer den nos mes tempu na kas. Nos a sinta relax, nos a siña pa nos mes por haci tur nos cosnan, subi, maneha bo cuenta di banco, bo por google, bo por traha bo citanan. E trayecto di e curso aki. Nos ta besti e dos forma, nos lo tin e sistema di Zoom y tambe nos tin e sistema cu bo por bin personal cerca nos aki na na stichting of na Easy Computer. Bo por volg e training. Nos lo tin dos diferente di prijsnan tambe pa e curso. E duracion di e curso 60 Plus di Funcionario den Mundo Digital lo ta 14 siman cu ta ongeveer tres pa cuater luna. E contenido di e curso. Nos ta bay siña usa diferente tipo di devicenan. Nos ta bay traha cu PC, laptop, smartphone, no tambe cu tablet. E cursonan tambe ta wordo parti. Tin dos tipo di kurso, spesialmente pa PC ku laptop i smartphone huntu ku tablet. E providernan ku nos a bin duna informashon di dje lo ta e parti di Flow, UTS, Tres, Digicel. Tipo di konekshonnan ku tin, tin e parti di Wifi, Wi-Fi manera nan ta bisa, e data, e cable, bo ta bay informacion di tur esakinan durante di training, kico esaki bo ta mira tende nombernan, pa awor nos ta ban cera cu nos. Nos ta bay siña e parti di internet, con bo ta subi tur e informacionnan cu tin rondó di esaki. Nos ta ban sa informacionnan di e browsernan, bo ta mira tur e pintura bunitanan aki, kico nan ta, kinan nan nifica, ora mi click riba nan ki ta pasa, tur eseinan bo ta bay haña durante di training. Bo ta sa informacionnan di website, webpage. Web server y e nomber masha bunita shona, mi tambe mester a custuma cu nan. Pero nos a ban siña, su docentenan tin hopi, nan ta dedica nan tempo pa nan por siña bo y e informacionnan ta den e guia cu bo ta bin haya tambe. Esaki di parti di online banking, nos lo ta bay invita e banconan tambe pa duna informacion sea nan mes ta e presente of tambe den tipo di grabacion cu e docente ta bay guia cu bo ta bay haya splicacion trankil. Kon bo ta bay subi online, kiko bo ta bay haci, kon bo ta paga bo kosnan den un tempu masha trankil na kas. Ba skucha nos direktora? Kiko bo ta warda pa inskribí? Pasa akinan serka nos na Van Leeuwenhoekstraat 36 òf yama nos na 462 4433 òf 462 4432. Bo por app nos tambe na 562 24 74 òf subi nos Facebook page Stichting Kaartje 60 Plus òf email nos info at kaartje 60 plus punt com. Ami i mi demas koleganan lo t'ei pa sirbi bo ku mil amor.